I-Ofisi yesiKhulu esengamele iimali ezibhadelwa mbuso ifakazile ukuthi urhulumende uyokubhadela imindeni ematjhumi amane nobunane yeensebenzi ezalimalela ehlekeleleni ye-Marikana. Imali leyo iyokubhadelwa ekupheleni kwenyanga le. Imindeni le imangalele urhulumende noMengameli uCyril Ramaphosa bona abhadele ibhiliyoni yamaranda. Bafuna nokuthi bancancabeze ngomnyaka opheleleko abantu abathindeka esehlakaleni seMarikana babhadelwe pheze imali ebalelwa ku-200 million rand. Kubonakala ngathi kuyafikwa entanjeni ngoku zintsapho zabantu basweleka kubhubhane waseMarikana. Kaloku abaninzi basesebumnyameni ngokuba kwathini na ngosuku olukhulu lwango-August ka-2012. Bangapha kwama-34 abasebenzi emgodini abathi basweleka ngethuba logwayimbo lakumgodi i-Lonmin Platinum Mine. Abalishumi ke bathi basweleka kwiziganeko ezazingaphambi koko lodubulo. Sebe lezobulungisa nomgaqo-siseko ivakalise okokuba zingamashumi-48 ngoku izinto ezizakuqwalaselwa phantsi kwejaji yenkundla ephakamileyo yasePitoli uqinisekisa ukuba kuyahlawulwa. The 48 matters that I'm referring to now would relate in the main to matters where there were personal injuries, where people had to be sent for medical examination, actuarial calculations, and so on and so forth. I'm also to announce today that all of those matters were set down by the High Court in Pretoria, and the directive was that all of those matters should either be settled or alternatively they will have to serve before court before the end of August. Esisiganeko saseMarikana sinyanzelise okokuba urhulumende akhangele ekusunguleni imigaqo-nkqubo emitsha ezakuqwalasela into ezinje kwelizayo kuquka nokuthi mbende kokusoloko kukho ugwayimbo ngabahlali kwiilokishi zeloMzantsi Afrika. Ophandelane uthi baqwalasela umcimbi onqamene namaxhoba aseMarikana kodwa ke khange bangene nzulu kumba ujikeleze okokuba uMongameli Cyril Ramaphosa abantu bathi makathwalise uxanduva ngesi siganeko esithi benza konke okusemandleni uqinisekisa okokuba le nyoba tyikile ifikelele esiphelweni. Abongile Dumako kwiindaba ze-SABC ePitoli.